Il était une fois, il y a longtemps, très longtemps. Hein? Bon, ça y est, je t'ai entendu. Maintenant, tu vas me faire le plaisir de me laisser dormir. Attention, parce que si tu te tais pas, c'est comme ça. Eh ben, tu vas voir ce qui va t'arriver. Et si je t'attrape, non seulement tu ne réveilleras plus personne, mais encore j'aurai mon repas de midi. Et la moulaille, tu es là? Oui. Qu'est-ce que tu lui fais à mon coq? Pourquoi tu le tiens par le cou? Tu l'as déjà vu, des réveils Rustido. Il y a un système dessus pour arrêter la sonnerie. Alors, je me demandais si en lui appuyant quelque part, il n'y aurait pas moyen de le faire taire. Comment? J'ai mis des années pour apprendre à ce coq à ne jamais chanter avant 10 heures du matin. Et tu trouves que c'est encore trop tôt? 10 heures, tu dis? Il est 10 heures? S'il n'a pas pris de retard depuis hier, ça doit être ça. Toi, alors, qu'est-ce que tu ferais pas pour rester au lit un peu plus longtemps? Ah, pardon, la moulaille. Je me lève toujours avant que le coq ait chanté. et tu as passé la nuit dans ma grange? Il y fait meilleur que dehors, non? Comme si tu pouvais pas avoir un toit comme tout le monde. Comme si au lieu de passer un jour ici, un jour là-bas... Tu trouves que je suis pas heureux comme ça? Heureux alors que tu n'as rien à toi. Et ma meule, qu'est-ce que tu as fait? Tu parles. Et si j'ai faim, je la fais tourner et elle me donne à manger. Si j'ai soif, je la fais tourner et elle me donne à boire. Et quand tu as de la peine, c'est elle qui te console peut-être? Exactement, Steve. J'appuie sur la pédale et comme la chanson qu'elle fait entendre en tournant est pleine de joie, je peux pas m'empêcher de chanter avec elle. Tourne bien, toujours bien, tourne ma petite. Tu es ma joie, mes amours, tourne un peu plus vite. Tourne bien, toujours bien, tourne ma petite. Tu es ma joie, mes amours, t'aimerai toujours. Léger de cœur et de bagages, chante, chante le rémouleur. Par les collines, par les villages, marche toujours en disant ton bonheur. Et si dans le ciel s'amassent les nuages, si le vent te bouscule au passage, va ton chemin et reprends ton refrain. Tourne bien, toujours bien, tourne ma petite. Tu es ma joie, mes amours, tourne un peu plus vite. Tourne bien, toujours bien, tourne ma petite. Tu es ma joie, mes amours, t'aimerai toujours. Bravo, hein? Mais si tu es sans le sou et que le soleil refuse de te sourire, si le vent qui souffle te glace les os avec le cœur... Alors, Rustido, je me dis que la vie, c'est comme la meule. Ça tourne. À propos, tu connais la dernière qui est arrivée à Bartomeu? Bartomeu? Si tu me payes à boire, je te la raconte. Toi, alors, on peut dire que tu donnes jamais rien pour hier. Tu as de la chance que je sois curieux. Allez, en route, direction l'auberge. Ça va faire plaisir à Toulin que j'ai trouvé quelqu'un d'autre que lui pour me payer à boire. Dégagez la table. Faites place à la moulaille. Si je comprends bien, c'est Rustido cette fois qui va te payer à boire. Oui, monsieur, et en échange, je vais lui raconter une histoire sur toi. Sur moi? Oui, monsieur, sur toi, Bartomeu. Je te préviens que si c'est une mauvaise histoire... Une minute, s'il vous plaît, là. Oh, la moulaille, puisque tu es là, il faut que je te parle. Si c'est important, je t'écoute, Jourdain, mais si c'est pas important... Je pense bien que c'est important. J'ai des couteaux à te faire aiguiser. Ah ouais? Ouais. Beaucoup? Et alors voilà, chaque fois qu'il a soif, il se trouve une poire. Et lorsqu'on lui donne du travail, il a peur qu'elle ait trop. Oh, tu n'as rien compris du tout, Toulin, mais rien du tout, hein.
Si j'aime pas beaucoup, c'est parce que j'aime le travail bien fait. Et que quand il y en a trop, eh ben je peux pas m'appliquer. On dit ça, on dit ça. Alors, qu'est-ce qui t'arrive, pistachier? Pour la moulaille. Il y a Goustin qui lui a fait parier qu'il serait capable de boire autant que lui. Et il faut que commencer, hein. Alors, cette histoire, tu la racontes. Ah, ma femme, ça m'aurait étonné. Viens un peu par ici. Au lieu de te saouler avec ces bons à rien, que tu as l'eau à aller me chercher. Mais on se saoule pas, Laurade. On discute le prix des olives. Ah, je te préviens que si tu me racontes des histoires... Il paraît qu'au marché d'hier, elles ont augmenté de 50 centimes. Si c'est pas malheureux tout de même d'être condamné à vivre avec une femme qui peut pas supporter qu'on s'amuse un peu. Il faut la comprendre, Goustin. Elle n'était pas comme ça autrefois, mais depuis ce jour d'automne d'il y a 10 ans où notre petit chicoulet est parti se promener tout seul, et il n'est pas revenu. Arrête de penser à ça, Noah. Eh, vide ton verre. Tu as raison, Jourdain, le vin. Il y a que ça de vrai pour oublier les peines, parce que le vin... Le vin est mon unique amour. Tu chantes faux, pistachier. Et d'abord, c'est pas comme ça qu'on la chante. Le vin est mon unique amour, me tient lieu d'amusette. J'en vois la nuit, j'en vois le jour, et j'ai le cœur en fête. Vive le vin, le vin, le vin, le vin, ami fidèle. Vive le vin, vive le vin qui ensorcelle. Quand les ennuis me tournent autour, quand mon âme est inquiète, j'en bois encore, j'en bois toujours, et j'ai le cœur en fête. Vive le vin, le vin, le vin, le vin, ami fidèle. Vive le vin, vive le vin qui ensorcelle. Si les chagrins viennent, bonjour. C'est ça le prix des olives? Et pendant que je trime à la maison, tu passes ton temps à te saouler. Mais non, écoute, Noah. Rien du tout. Tu vas me faire le plaisir de prendre ce seau. Et si dans 5 minutes j'ai pas le seau à la maison, crois-moi que je me charge de te faire passer l'envie de boire, moi. Allez, Noah. Direction de pluie. On va tirer sur la corde. Ça te fera les muscles. T'as pas de cœur, pistachier. Eh oui, comment va-t-il? Parce que si tu avais du cœur, tu parlerais pas comme ça. Mais qu'est-ce que j'ai dit, la moulaille? Des bêtises qui fondent de la peine. Oh, ben, c'est de la faute de cet ivrogne de Goustin. Ben bravo. Ouais, bien sûr, c'est ta faute. Tu me pousses à boire. Comme c'est gratuit, je me force. Et après, je sais plus ce que je dis. Oh, pardon, excuse-moi, Nora. Oui, je te suis. Il n'y a pas d'excuses qui tiennent, pistachier. Parce que si tu étais un homme, Je suis un homme. au lieu de demander pardon, tu prendrais le seau et tu irais chercher l'eau toi-même pour te faire pardonner. Je vais, la moulaille. Oh, mais je vais. Je suis un homme. Attendez-moi, hein, pour commencer à boire. Et voilà, il ne te reste plus qu'à me payer à boire, Noah. À me payer à boire pour l'avoir à moyer chercher l'eau à ta place. Sacré la moulaille. Du vin, Goustin. Du vin pour tout le monde. Le vin, mon unique amour, me tient lieu d'amusette. J'en bois la nuit, j'en... Hein? Pistachier. Il est tombé dans le puits. Le malheureux. Et voilà ce que c'est d'aller chercher de l'eau quand on est plein de vin. Allez, vite, vite. On arrive, pistachier! On arrive, pistachier! Et continuez à boire, l'imbécile. Attrape la corde, pistachier. Et tirez vous autres. Allez, tous ensemble. Et 1, 2. Et puis on pistachier, le programme, et puis on pistachier, si seulement on aurait des regrets, unissons nos efforts, et prenons du courage, unissons nos efforts, et soyons satisfaits si ça sort. Eh oui, qui ça sort. Regardez-le. L'imbécile, il a tout lâché. On le recommence. 1, 2. Et tirons le programme, et tirons pistachier, si seulement on aurait des regrets, unissons nos efforts, et prenons du courage, unissons nos efforts, et soyons satisfaits, ils s'en sortent!
Mais mon vieux, tu en feras jamais d'autres. C'est la faute de Goustin. S'il m'avait pas forcé à boire... Non, mais dis donc, toi. Il y a le maire qui arrive avec le meunier. Ça doit être grave. Il a mis son écharpe. Grave, grave. Tu sais bien qu'il rate pas une occasion de l'empêcher qu'elle se bite. Mes amis, je suis Oh venu... là, au meunier. Oh, si tu es au courant, traduis, ça ira plus vite. Le Boumian et son fils sont revenus dans le pays. Le Boumian J'ai entendu son char en descendant du moulin. Il manquait plus que ça. Nourade, J'ai l'impression que c'est le moment d'aller fermer le poulailler. Quel poulailler? J'ai tout le linge dehors, moi. Et moi, qui ai laissé l'âne dans la colline, pourvu que je le retrouve. Il va pas tout mouiller, pistachier, que tu vas faire. Trop tard. Et voilà. Il suffit de parler de ce voleur pour que tout le monde s'en aille. Mais dis donc, la moulaille, si le Boumian est dans la région, tu vas pas pouvoir repartir. Ça, Goustin, j'aimerais bien savoir qui pourrait m'en empêcher. Et lui, pardi, en te prenant tes économies si tu le rencontres. Eh ben, tu te trompes, Goustin. Je resterai ici jusqu'à ce soir, puisque j'ai décidé d'y rester. Et quand j'aurai fini de travailler... oui, monsieur, de travailler. Je repartirai pour être dans le prochain village à la tombée de la nuit. Le Boumian. Ils sont tous à trembler quand on parle de lui. Et quand ils entendent chanter, alors là, c'est la fin de tout. Hein. Comme si elle était si terrible que ça, sa chanson. Va par tous les temps, par les vallées, les plaines. Et il le fait exprès de chanter, ce bandit, parce qu'il sait que ça les impressionne. Moi, il pourra chanter tant qu'il voudra, c'est pas moi qui me sauverai. C'est lui. Ça, il n'y a pas de doute. C'est lui. De toute façon, la seule chose que je risque, c'est qu'il me prenne ma bourse. Et comme ma bourse... c'est que j'ai travaillé aujourd'hui. C'est que pour une fois, elle n'est pas complètement vide. Et qu'est-ce que je vais faire, moi? Oh, tant pis. Tant pis si on se moque de moi. Pour une fois que j'ai travaillé, je ne veux pas avoir travaillé pour rien. Je vais mettre le chevalet en avant, je vais prendre mon élan, et comme c'est du côté du village que la route descend, zou, je retourne au village. Par les vallées, les plaines, compagnons du bac, nul loi n'enseigne, femme à ce Boumian. Regarde, petit. C'est le rémouleur, père. Ah, alors rien de perdu, mon fils. Sa bourse est toujours vide. Quoique, si cette fois il se sauve... Non, aucune importance. Il n'est pas assez travailleur pour l'avoir rempli et nous avons autre chose à faire. Regarde les étoiles. Regarde la belle nuit qu'il va faire ce soir. Tu sais ce que ça veut dire? Que c'est la nuit des bergers, mon fils. Ils vont chanter un moment en regardant la lune et puis comme la température est douce, ils s'endormiront au creux des rochers. Nous, nous en profiterons pour voler ce qu'ils auront laissé. Regarde, leur feu s'allume au sommet des collines. C'est le moment d'y aller.
peux pas te taire, Simon. Je parle pas, Gusto. Tu joues du galoubet, ça revient au même. Ça alors? C'est la première fois que j'entends dire que la musique, ça empêche de dormir. Empêche ou pas empêche, tu vas te taire, hein. Parce que si tu me réveilles encore une fois... Oh, ça va, ça va. Ah, écoute, Simon. Mais qu'est-ce que tu veux encore? Cette musique, tu l'entends? Ça alors? On dirait que ce sont les étoiles qui chantent. Qui est là? Qui est là? Gusto! Il est en train de se passer quelque chose. Jack, Mathieu, Roubaix. Quoi? Oh, la belle musique. Oh, la belle musique. C'est pas le moment de s'esvahir, Jack. Je sais pas ce qui se passe, mais j'ai l'impression que nous ferions mieux de... Un ange! Un ange entouré de lumière. Vous avez entendu? C'est pas vrai. Dites-moi que j'ai rêvé. Que j'ai pas vu un ange. Mais c'est pas possible. Possible ou pas possible, il était là, Gusto. Alors, ce qu'il a dit... Je pense pas qu'il se soit dérangé pour venir nous raconter des histoires. Mais alors, il faut aller le voir, ce petit. Il faut prévenir le village. Tu as raison, Gusto. Laissons les troupeaux ici et mettons-nous en route. Oh, laissez le troupeau ici, tu passes pas, Simon. Après ce qui vient de se passer, je suis bien tranquille que les anges vont s'arranger pour nous les garder. C'est vrai ce qu'il dit. Allons-y, il n'y a pas une minute à perdre. Un moment, Jack. Toi, avec ta manie de t'émerveiller de tout, tu nous feras oublier la politesse. Quand on va chez les petits qui viennent de naître, on leur apporte quelque chose. Pour une fois, tu parles bien, Gusto. J'ai un agneau qui vient juste de quitter sa mère. Je vais le lui apporter. Moi, je vais voir si je trouve un bon fromage par là. Et moi, je vais lui apporter un bidon de lait. Parce que Messi ou pas Messi, un petit, ben, il peut manger que ça. Dépêchez-vous de ramasser vos affaires. Et toi, Rubin, préviens les bergers des collines pour qu'ils descendent aussi vers le village. Berger des montagnes, compagnons des bois, gens de la campagne, entendez ma voix. Dans leur pâturage, laissez vos troupeaux, et vers le village, allez au plus tôt. Bergers des montagnes, compagnons des bois, gens de la campagne, entendez ma voix. Dans leur pâturage, laissez vos troupeaux, et vers le village, allez au plus tôt. Tu entends ce chant? Ce sont les bergers, père. Ils ont éteint leur feu et ils descendent vers le village. À cette heure de la nuit? J'entends pas les sonnailles. Il doit se passer quelque chose de grave pour qu'ils aient laissé les troupeaux dans la campagne. Tu ne trouves pas qu'il y a un air de fête sur les collines? C'est un peu comme si la nuit était illuminée d'une lumière qu'on ne verrait pas.
Viens, mon fils, il faut savoir ce qui se passe. Allons à la rencontre des bergers. Berger des montagnes, un enfant est né. Berger des montagnes, qui vient nous sauver. Allez à l'étable, goûte tout ce qu'il attend. À ce Dieu aimable, portez vos présents. Voilà, berger! Arrière, Beaumien. C'est la nuit des honnêtes gens ce soir. Que se passe-t-il, dites-moi? Un enfant est né. Et il paraît... Tais-toi, Jack. Les nouvelles qui t'émerveillent ne sont pas pour lui. Et c'est parce qu'un enfant est né que vous abandonnez vos troupeaux en pleine nuit? Il faut avoir le cœur pur pour le comprendre. Va-t'en de là, Beaumien, et laisse-nous passer. Bergers, bergères, courez, venez tous pécailles. Bergers, bergères, courez, venez tous. Dans une étable, Berger. un enfant est né pécaille. Berger, dis-moi, berger! Cet enfant! Il vient au monde par amour de nous pécailles. Ils ne veulent pas parler, les misérables. Par amour de nous. Et pourtant, s'ils se sont décidés à abandonner leur campement en pleine nuit... Regarde comme la nuit est étrange ce soir. Le Mistral a disparu, comme s'il voulait respecter le silence. Le thym et la lavande parfument comme jamais encore ils n'ont parfumé. Et il y a dans les étoiles des signes que je ne comprends pas. Viens, mon fils, marchons. C'est vrai que la nuit est étrange ce soir. Et il me vient des pensées. Dis-moi, mon fils, la vie que tu mènes avec moi, Eh bien, père. quelquefois le soir, quand je te regarde dormir, je me demande si quand tu étais petit, j'aurais pas mieux fait. Quoi, père? Hein? Non, viens. Les bergers ont abandonné leur campement, nous allons en profiter. Père, quelque chose me dit que cette nuit... C'est une nuit comme les autres, mon fils. Et rien ne m'empêchera de donner à ces bergers la leçon qu'ils méritent. Père, attention, là-haut! Père! Père. Que s'est-il passé? Il n'y a plus d'étoiles. Il n'y a plus que la nuit. Et ce liquide chaud qui me coule sur le visage. Père. Oh. Mes yeux. Père. Mes yeux. Pistachier! Pistachier! À ta porte, Pistachier! C'est moi, Gusto, le berger! Oh, qu'est-ce qui vous passe? Ça va pas? On a vu un ange, Pistachier! Et vous trouvez que c'est malin de me faire sortir du lit avec le rhume? Ah, pour me raconter une histoire en pareille. Mais c'est la vérité, Pistachier! La vérité, vous avez vu un ange et c'est la vérité. On était endormis au milieu du troupeau, et tout d'un coup,
Qu'est-ce qui se passe, pistachier? C'est toi qui fais tout ce bruit? Écoute un peu ce que les bergers racontent. Il vient de se passer quelque chose d'extraordinaire, Tounet. Un ange nous est apparu. Et vous a pas recommandé de boire un peu moins, non? Oh, allez, écoute, Tounet. Non mais dites, vous n'avez pas fini de faire ce vacarme? Qu'est-ce qui vous prend de réveiller les gens en pleine nuit? Il paraît qu'ils ont vu un ange, Bartholoméo. À moi, ça m'a fait pas rire, Tounet. Et si vous avez envie d'embêter les gens, allez un peu plus loin. J'ai un seau d'eau à côté de la fenêtre, et si vous continuez... Je sais que c'est pas croyable, Bartholoméo, mais c'est vrai ce qu'on te dit. On a vu un ange. Il est venu au milieu de nous, et il nous a ordonné d'aller adorer le Messie qui est né dans une étable près de Bethléem. Le Messie? Oui, celui qui a été annoncé par tous les prophètes. Bien entendu. Ah ben, dites berger. Ah, ça plaisantait, hein. C'est vrai ce que vous nous racontez là? Tu crois que si c'était pas vrai, on aurait abandonné les troupeaux en pleine nuit pour venir nous annoncer cette nouvelle? Mais alors, il faut prévenir tout le monde. Jourdain! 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 L'ami Jourdain, sort de ton lit, montre un peu de courage, ouvre ta porte, mon ami, pour apprendre le message que les bergers ont recueilli d'une voix dans les nuages. L'ami Jourdain, sort de ton lit, montre un peu de courage, ouvre ta porte, mon ami, et prépare ton bagage. Il faut partir malgré la nuit pour un merveilleux voyage. Noura! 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 Réveille-toi! Noura! Réveille-toi! C'est moi, Pistachier! Oh, Pistachier, et qu'est-ce qui t'arrive? Oh, une nouvelle extraordinaire, Noura. Un enfant vient de naître dans une étable. Dans une étable? Oui, et pareil. Noura! Noura! Hé! Écoute un peu ce que Pistachier est en train de me dire. Il paraît qu'il y a un enfant qui vient de naître dans une étable. Dans une étable? Ouais. Les sauvages, comme les agneaux. Je vais aller leur dire 2 mots, moi, à ses parents de rien du tout. Non, attends un peu, Noura. C'est pas un petit comme les autres, ce petit. Il paraît que c'est le Messie. Quoi? Le Messie? Et ouais, ce sont les anges eux-mêmes qui sont venus l'annoncer au berger. Qu'est-ce que tu nous racontes là, Pistachier? Ils étaient en train de dormir quand tout d'un coup, ils ont entendu un chant. C'était les anges? Oui, c'était les... Et il y en a un qui leur a dit... Nourade, moi aussi j'en entends un d'ange qui chante. Tu parles! C'est un drôle d'ange celui-là. Un ange qui aime bien la bouteille. Moustin, il faut le prévenir lui aussi. Moustin! Moustin! Vive le vin qui ensorcelle. Moustin! Oh, Noura, tu viens me boire avec moi? Ah, il s'agit bien de boire. Le Messie, il vient de naître, Moustin. Ah, aussi, ça m'étonnait d'entendre tous ces gens se lever alors que le coq n'a pas encore chanté. Il est dans une étable. Il faut qu'on y aille tous ensemble. Tous ensemble? Mais dis donc, c'est une bonne occasion de rigoler, ça. Allez, je viens avec vous. Bon, viens, attends, mais tu peux pas y aller comme ça, Moustin. Il faut apporter quelque chose au petit. Un cadeau? Eh ben, je vais lui apporter 1 ou 2 bouteilles de vin. Oh oui, ça lui fera sûrement plaisir. Ah, peut-être pas à lui, mais sûrement à son père. Et il doit en avoir besoin, le pauvre homme. Après l'émotion que ça a dû lui faire de se retrouver papa. Allez, dépêche-toi, Augustin, dépêche-toi. Ils sont en train de réveiller ce feignant de Roustide. Il faut que j'aille voir ça. Ici tous réunis pour réveiller Roustide. Sommes ici tous réunis pour le sortir du lit. Roustide, mon ami, il faut que toi aussi, tout comme tes voisins, tu te lèves matin. Sommes ici tous réunis pour réveiller Roustide. Sommes ici tous réunis pour le sortir du lit. Le lit, mais j'en suis sorti du lit. Mais laissez-moi au moins le temps de m'habiller. Je peux pas y aller tout nu, là, tout de même. Roustide, mon ami, tu nous mets en souci. Prépare tes présents, et bien que l'on t'attend. Sommes ici tous réunis pour attendre Roustide. Sommes ici tous réunis et n'attendons que lui. Voilà le nerf! Ah! Dépêche-toi, Roustide, qui manque plus que toi. J'arrive. Mes amis! Et qu'est-ce que c'est ce papier qui tient à la main? Tu paries qu'il a préparé un discours pour le petit? Et si c'est tout ce qu'il a trouvé à lui apporter, hein? Oh, ça y est, il va nous le lire. C'est au nom de la population! Et la moulaille, on l'a pas prévenu. Eh, c'est vrai ça, il est dans ma grange. Je vais le chercher pendant que vous écoutez le discours. C'est au nom de la population de ce village! La moulaille. Ah, celui-là, quand il dort, alors, hein. Oh, la moulaille. Tu vas voir si je vais pas te réveiller, hein.
Dis, tu vas me laisser chanter longtemps? C'est l'heure? Non, c'est moi. Le Messie vient de naître à la moulaille. Il faut que tu viennes avec nous. Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Viens, je t'expliquerai en route. Et tu t'imagines que je vais me lever en pleine nuit pour suivre une bande d'imbéciles? Mais c'est le Messie, la moulaille. Et qu'est-ce que tu veux que ça me fasse? Comment? Voilà un sauveur qui se dérange pour venir jusqu'à nous. nous. Ne tiens pas debout, ton histoire va retrouver. Et si tu as rêvé, laisse dormir les autres. Mais les autres, ils viennent tous, la moulaille. Même Augustin. Augustin? C'est le plus décidé. Il faut dire qu'il a emporté les bouteilles pour boire en route. Oh, mais alors, c'est que ça change tout, hein. C'est par là qu'il fallait commencer. Je pense bien que je viens avec vous. Mes amis, nous allons maintenant nous en avant, il nous rattrapera quand il aura fini de donner le signal du départ. Le vin est mon unique amour, me tient lieu d'amusette. Moustin, tu crois que c'est une chanson à chanter quand on va voir un Messie? C'est la seule que je connais, Noah. Alors chante pas. Et quand je chante pas, je peux pas marcher. Eh ben, c'est facile. Tu laisses chanter les autres à ta place. Tounet, puisque tu emportes le galopé et le tambour, joue quelque chose pour faire marcher Goustin. Les pastoureaux ont fait une assemblée, les pastoureaux ont tenu leur conseil. Chacun d'entre eux a donné sa pensée, et réunis, ils ont décidé d'aller vers le petit Guéné, d'aller vers le petit Guéné. Sont avec eux tous les gens du village, sont avec eux les grands et les petits. Malgré la nuit, ils ont pris la campagne pour s'en aller à travers les montagnes vers le petit qui leur est né, vers le petit qui leur est né. Dis-moi, mon fils, cette nuit... Elle est douce, père. Silencieuse. Tout est calme. Oui, j'entends. Tout est calme. Dis-moi, mon fils, les étoiles... Elles brillent, père. Elles brillent comme des sourires. Et celle qui est plus claire que les autres, celle qu'on appelle l'étoile du berger. Je la vois. Elle descend lentement vers l'horizon. Elle descend? Oui, père. Lentement, comme si elle voulait qu'on la suive. Cette voix, tu l'entends? C'est un berger, père. Il parle de voix qu'il a entendues sur les collines. De voix venues du ciel qui chantaient pour la naissance d'un enfant. Un enfant, tu es sûr? Oui, père. Les bergers n'ont pas menti, alors. Mais cet enfant, qui est-il pour que les forces du ciel annoncent sa naissance? Quelque chose me dit, mon fils, que c'est lui qui m'a fait perdre la vue. Père. Oui, mon fils. Quelque chose me le dit. Dis-moi. L'étoile du berger, c'est vers où qu'elle descend? Vers Bethléem, père. Viens. Viens, mon fils. Conduis-moi vers Bethléem. Les jambes qui me rentrent. Ah, c'est idiot tout de même d'être parti sans savoir où on allait exactement.
Il nous a dit à l'étable. Il y en a des dizaines d'étables, Jacques. Il fallait lui demander laquelle. Ah oui, parce que tu t'imagines qu'un ange, c'est un agent de renseignement, et qu'on peut lui poser des questions. Renseignement ou pas, c'est lui qui vous a dit d'y aller. Et la moindre des choses, quand on vous dit d'aller quelque part, c'est de demander où. Et c'est si vous taisez-vous. Ouais, vous trouvez qu'on n'a pas assez perdu de temps à tourner en rond sans qu'on en perde encore à vous écouter? L'embêtant, c'est que s'ils ont prévenu d'autres villages, on va arriver les derniers. On aura l'air d'une bande de rien du tout. Oh, Simone. Oui. Comment tu crois qu'on peut faire pour leur demander de revenir aux anges? Je sais pas, moi. On pourrait peut-être essayer de siffler. Vous êtes pas fous, non? Les anges, ce sont les anges. Et quand ils verront que nous sommes en difficulté... Vous entendez? Vous entendez? Vous, écoutez. Regardez notre étoile. L'étoile du berger. Elle descend vers le toit, là-bas. Il y a une drôle de clarté qui sort par la fenêtre. En route, berger. En route pour l'étable. Et là, approchez. La porte de l'étable est ouverte. On rentre. Vas-y, toi. Oh, le beau petit. Oh, le beau petit. Mais regardez. Regardez le beau petit. Il a des yeux qui ressemblent au ciel, le jour où le vent a enlevé les nuages. Sa peau est blanche. Blanche comme le pain des riches. Regardez. Il ouvre ses petits bras comme s'il voulait tous nous serrer sur son cœur. Jésus, Jésus. Le pauvre petit doit avoir froid couché dans cette crèche avec seulement un âne et un bœuf pour le réchauffer. J'ai apporté une chaufferette. Tenez, je vais l'allumer. Comme ça permettra à ces deux pauvres bêtes de se reposer un peu, au lieu de s'époumoner à lui souffler dessus. Je vous dirais bien de l'enrouler dans la couverture que je lui ai apportée, mais elle sent un peu la lavande. Ça risquerait pas de le faire éternuer? Tenez, il n'y a qu'à lui passer ses vêtements. Ce sont ceux de mon petit, le pauvre. Alors, Nourad, c'est pas le moment de pleurer. Faites pas attention, c'est plus fort qu'elle. Il y a 10 années déjà qui se sont passées, mais chaque fois qu'elle parle de ce petit qu'on nous a volé, elle a le cœur qui se fend. Ça y est, comme si c'était le moment de faire des discours. C'est au nom de la population de ce village que je viens cette nuit qui voit votre naissance. Mais je bégaye plus. Je bégaye plus. Ça alors. Merci, Jésus. Merci d'être venu pour soulager les hommes. Nous sommes tous ici pour vous en rendre grâce. Et les présents que nous vous apportons en sont le témoignage. Tenez, je lui ai apporté un agneau. Il pourra s'amuser à le garder quand il sera grand. Moi, un fromage, mais mettez-le dehors, parce que il est un peu fait, hein. Moi, je vous ai apporté une morue. C'est tout ce que j'ai trouvé. Vous la ferez bien tremper, avant de la manger, que ça vous donne pas soif. Moi, un bidon de lait. Comme ça, vous n'aurez pas besoin de l'acheter. Moi, j'avais une fougasse. On l'avait préparée pour mon anniversaire. Moi, un sac de farine blanche, celle que je garde pour les jours de fête. Et moi, j'ai rien apporté. Mais je vous donne mon couteau. C'est le couteau qui coupe le mieux de toute la région. Tous les matins, je l'affûte. Mais ne laissez pas le petit jouer avec, parce qu'il pourrait se blesser. Augustin, c'est ton tour. Qu'est-ce que tu as apporté? Moi, je vais apporter des bouteilles, mais je les ai vidées en route. D'ailleurs, vous savez, je suis bien puni parce que ça me remonte là. Il me semble que maintenant... Tu boiras plus.
Il me semble que non. Goustet, c'est pas vrai. Qu'est-ce qui t'arrive? Je sais pas, Nourage. Ça me dit plus rien. Mais ça aussi, c'est un miracle. Alors Jésus, si vous faites vraiment des miracles, alors écoutez-moi. Je vous demande une seule chose. Faites que la Molaire devienne travailleur pour qu'on n'ait plus besoin de lui payer à boire. Oh, Tounet, tu as pas honte de dire des choses pareilles? Qu'est-ce qu'il va penser, ce petit, maintenant? C'est la vérité. Ah oui. Eh bien, vous allez voir si je suis un feignant. À partir de demain, qu'est-ce que je dis demain? À partir de tout de suite, Regardez. Où sommes-nous, mon fils? J'entends des gens autour de nous. Nous sommes dans une étable, père. Et dans la crèche, il y a un enfant qui te sourit. À moi? Oui, père. Conduis-moi jusqu'à lui, mon fils. Conduis-moi jusqu'à lui. Que je le touche. Ah, n'avance pas, Boumia. Cet enfant, c'est le Messie. Et il est venu pour les hommes de bonne volonté, pas pour les chenapans comme toi. Laissez-le passer. Mon fils est ici pour tous les hommes. Regardez, il n'a pas apporté le moindre cadeau. Laissez-le passer. Je n'ai rien apporté, mon petit. C'est vrai. Je suis venu, c'est tout. Et s'ils disent la vérité, si tu es le Messie, je te demande pardon. Il sourit, père. Il sourit. Écoutez, vous autres, ce que je vais vous dire, je vais vous le dire parce que ce petit m'a souri. Approche, mon fils. Approche. Je t'aime bien, tu sais. Et ça me coûte de faire ce que je vais faire. Surtout maintenant, où je vais avoir besoin de quelqu'un pour guider mes pas. Mais ce petit m'a souri, et son sourire m'a mis dans le cœur comme une larme. Une larme de bonheur que je veux payer. Est-ce que Noura est là? Oui, c'est moi. Approche, Noura. Le fils qu'on t'a volé. Oh, Je te le rends. Chicoulet. Ta vie sera plus belle, mon fils. Plus belle que la mienne. Mais qu'est-ce qui m'arrive? Je vois des ombres. De la lumière. Je vois. Je vois. Merci, petit. Merci. Le Beaumire ne chantera plus jamais son chant de défi maintenant. Il répétera ton nom à travers les collines. Et les oiseaux qui sont ses amis le répéteront avec lui pour le porter à l'infini.